أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tosa na salamu nazimwendeleeni, haina pvahanu pva mwana Mkomori, rolo ndani rolo pvondze, Mnyezi Mungu yarihifadhi, Mnyezi Mungu yaridjaanliye riwone wana wa maislamu marwa Mungu, wadje warenge ntsi yahatru biidhinillahi karim. Watukufu, ngasina mada ndzima, nderindjiao pvanu, reshelezizane pia si Wakomori ha jimla, rwalo ndani rwalo pvondze, Mnyezi Mungu yarihifadhi, opvahanu ye ntsi yahatru yarema, Mnyezi Mungu yaridjaanliye rihundre wana maislamu, ike haraka haraka pvanu, wadje warenge ntsi yahatru biidhinillahi karim. Kwezi watukufu, Wakomori mlo ndani mlo pvondze, maulama wa dini wahe daula Komori, mafundi wahe Komori, wababa hatru wa mila, mashababi mwenshi harumwa daula Komori, rwalo ndani rwalo pvondze. Ye Kur'ani ya Mnyezi Mungu irendeha harumwa Komori, irendeha hama mvua idubao itsoshingwa madji. Edi ye daula Komori yarenga ye dini ya Usilamu, ifanyao izo yandzao, wafanyao dini ya Usilamu ya uka inu dini ya Maka ya mbali, ya Madina mbali, ya Egypte mbali, ya Palestine mbali, sha ya Komori yo mbali. Yende heli ye Komori yadjantsi e makati ya mwiso yanu, harumwa e daula Komori, mndru ngudjo pvwa mndru she hitswa, ya undjile wandru, yadjembe kana msomo itima, ba ze ndrongoo zila, izo kazidjanipasa. Watukufu wa Komori, Azali Assoumani havotewa 2016, wa Komori. 2016. Halapva amini yoho mswahafu wa Mnyezi Mungu, kwa ngudjo stehi ye mipaka, ngudjo stehi ye sharia, ngudjo stehi haina pvahanu pvwalo sharia harumwa e daula Komori, ngudjo stehi. Bo wa Komori. Halapva. Wa Komori, mafundi. Halapva. Halapve amini yaheze aya za Mngu na Mtrume. Halapva ze aya, yanu makalima tsi ya Madi wala tsi ya Saidi. Sha nde makalima ya Mnyezi Mungu, bo wa Komori, maisilamu, marwa Mungu, mlo harumwa e daula Komori. Azali hashiye ze daraja pia zahe daula Komori, haheya harenge miadi iyo ka ngudjo stehi. Azali haheya 2018, hende ha sharia, hende hashaje sharia sha Komori, hashifanya shahahe. Mlala msiwa ni mafundi, no wazee wa mila, no wazee wa dini, ni mashababi, no hayati wa Komori pia mlala msiwa. Habadili sharia. Haredjei 2018 hali amini ka ngudjo stehi shila sharia shahahe yashipanga, nda shila yeye yashipanga. Hashili tsena hashilapvia amini ka ngudjo stehi. Katsina hata mbapvi ndzima ya histehi. Apvo tsika djana nisenda pva, nisenda pva. Mafundi mlo Komori. Ngasi 2025. Harumwa e dunia pia, e makati ya mwiso yanu, ze luha zo shinda zifanywa trafic. Zitrilwa ika kweli oyi mwanadamu fulani, mwanadamu fulani. Hakausiwa, ngamwono Azali, hakausiwa, hatrulwa mabele, mumwono Azali, hatrulwa kushu, zo pia mziono. Sha kamdjaishiya ye ndrongoo Azali. Kamdjaishiya Azali yarengwa yamba ukaya tsikazwa bele. Apvo yonesa ka ze ndrongoo izo, izo za ndrabo. Sha leo, bo wa Komori. Takfin, commandant de gendarmerie. Commandant de gendarmerie. Bo wa Komori. Heni mndru tso udjuwa Takfini, Wo kana helewa. Sha ini mndru djuwe takhfini. Ye luwa ila ile nde luwa yahahe. Wazee, mafundi, ngamkubaliyo mwanadamu hende hapva mndru hitswa, mdja mpara mtulwa bandani, mnikwa kafe, mnikwa biskuti, heni mndru harengwa anikwa zizi tsanu, mrenge aya ya Mwenyezi Mungu. Nyi tsi wandru muzisao, eba ze sha upara pvanu ndini, woyi tsi Mmadi yaka unkazi ya hiba ndrovi. Woyi tsi Mmadi yaka unkazi ya kazwa ndrabo. Woyi tsi Mmadi unkazi ya ambilwa ukaya hadhwaniwa widzi. Sha woyi jeshi. Jeshi. Yambilwa colonel takhfini. Iyo ndiyo piya wa Komori. Kanga sina daula ya kweli, rende rakentsi rijuje zinzila handahu. Wamba ukaya wowo ndo warihukumu wosi wa Komori. Apvo rika ulinda takhfini ya undjiliye gendarmerie ya jimla. Rika ulinda Sfe Jihadi ya undjiliye le jeshi. Rika ulindi ya Abdou Ismaila ya undjiliye mahakama. Wandjiya harumwa zendziya zinzila handahu hata. Uramba ngasina sirikali, idjinikao kangiyo na mhono. Watrundo malaza ndrongo za laya. Sha hukaya leo, wababa hatru, mafundi. Ngamkubaliyo mdorenge sharia sha Mwenyezi Mungu, neze aya za Mungu, ne makalima ya Mwenyezi Mungu, mwende mkantsi. Tsika udja pvanu ndje nirenge ushuhuda pvanu. Ho mswahafu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, wo nde wariumba ngarudjoka huredjei bo Mwenyezi Mungu. O wandru wanu wahantsi ukaya sharia shahao, ngwabaliyawo e Kur'ani. Wadjo ifanye mtwala wa ndrabo, bo Mwenyezi Mungu. E mafundi wadja pvala, e mafundi wadja pvala, wadja kausome hitima ila. Watsina ukaya bo Mwenyezi Mungu. Wauzise e mahakama. Wauzise zinzila handahu pvi. Sha ndo tsoka waparo wadjuwa wasome hitima bahi, baraka zwa ndrabo. Ngarihurengao bo Mwenyezi Mungu shahidi no mswahafu unu wandru wala. Heni wakati ridjo huwaswili bo Mwenyezi Mungu. E mafundi wala, waonese utungu hunu duniani, udjo waonese utungu akhira, ha ukaya ngwatezizao ye dini ya Mungu na mtrume, ntsu mada wanu wa takhfini warengwa leo, sha haina dhwamana wa daula, udjo renga fundi, hau warenge mafundi, wende wasome hitima, bo Mwenyezi Mungu no mswahafu unu, bo Mwenyezi Mungu, waonesa alama ndziro hunu duniani na akhira, ha ukaya Azali kadja kantsi pvala ha haki, bo Mwenyezi Mungu. Azali kadja kantsi pvala ha haki bo Mwenyezi Mungu. Ngudhulumu ye Komori. Hamenye mikataba ya Komori bo Mwenyezi Mungu. Nguhukumu izo yandzao ye Azali. Ngufungo uwo yandzao. Ngurenge ze mali zahatru. Nguhuniko madhwamana watsustahiki harumwa e daula Komori. Mwenyezi Mungu ngaruhunikiyao. Haina Mkomori ngutaabiho, rolo ndani rolo pvondze ngaritaabihao ne daula hatru. Ngaruhesao Mngu amana bo Mwenyezi Mungu, he makalima yaho yani bo Mwenyezi Mungu. Neze aya zilo harumwa mswahafu unu. Wandru watsodjirenga miadi harumwa entsi yahatru bo Mwenyezi Mungu. Warengao mswahafu unu, waurenda ukaya ngwaurumiyao ha siasa bo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu waswarifu, itso hale pvanu bi idhinillahi karim. Kwezi watukufu. Leo karidja kaulinda heli bo takhfini, udje urenge. Hurumila ngo hurumila bo takhfini. Ngo fikiri usiku wa djana wakahima ndawe na Azali, na Sfe Jihadi. Wala wakofanya, wahurumiya, na wo ngorongo mswahafu wa Mwenyezi Mungu bo takhfini, udje utezize. Djilahe, izo ndizo namba kaya bo takhfini, watsuwona wapviri bo takhfini. Yende heni mrumilwao nyi Wandzuwani. Wandzuwani ngamrumilwao ne le dhwalimu la Assoumani Azali. Ngono. Wewe he, à l'Assemblée. Hari pvala ngunikwa twamaya ka ngudjo kauka raisi. Ngudjo sijini le siwa la Ndzuwani udje heli la sijiniha. Baba nisuka udja pvandjeni mwambeni bo Wakomori. Ha jimla. Nari amini Mwenyezi Mungu. Bora muamini. She Mwenyezi Mungu ngena wakati ngena elera. Takhfini utsirende Wakomori malaba. Eka leo ngodjo uhane hizo wazamba, usife djihadi na hepvahe. Usife djihadi wo karitsandza fanya madawe, sha ngwandzo ende msihirini, wa Alhabibi Umari, yatawaze, yandjiye mihrabuni hula, yarenge mswahafu, yambe keze ndrongo izo, eka na paro zifanya. Sha tsidja hurumia, bo Takfini, hurumilwa, ngodjo hurumilwa tsena bo Takfini. Apvo raha, haukaya mkantsi apvo ha udhwalimu, mnomewa ni dhwalimu. Sha wallahi kanyi wandru majeshi, mwahantsi apvo ha haki harumwa edaula Komori. Ze ndrongo zinu wandru wadjo zidunga hata wandru wazipariso, opvahanu zalaya no pvahanu zaridjia. Sha uka upveza, hele dhwalimu la Assoumani Azali, yadjambe pveza ndasome hitima. E yaremwe hitima mbo. Daho bo Takfini. Hudjiremele soha, na nayo ngalidjo utsindza bo Takfini. Oyi Mnyezi Mngu, zinu aya zasisiwa harumwa pvande djumantsi, zidje, ziokowe wo umma. Sha zinu ini kedja kausiya idje ikufari wo umma. Sha ini pvehwa, idje ihifadhwi e maisilamu wo amini Mnyezi Mngu. Siri amini Mnyezi Mngu bo Takfini. Sha, tsikandza nihuambie bo Takfini. Soma. Eka kudja dungana usife djihadi, mwenda Ndzuwani, mwenda mawaba pale. Bo usife djihadi. Usife djihadi, heya, usome hitima, ikawa wewe, kutsi mwengoni mwa mwandru wa uwa Feswali na Mutu. Bo usife djihadi. Heya, usome hitima bo usife djihadi. Ika wewe, Lukumani, Fatihi wa Azali, Naufali, Mwadi Msaidie, ndapvo usife djihadi ntsi ne mwaka huwa, Colonel Fanu, bo usife djihadi. Heya pvanu usome hitima uhane madhambi madziro bo usife djihadi. Ikaya kamdjani kwe budget yahe FIFA, yahe daula Komori, ndawo na Said Ali, na bo usife djihadi mwarenge ze mali izo. Heya ule amini ka ze ndrongo izo bo usife djihadi kudja zifanya. Takfini, redjei tsena harumwa mswahafu, le bange lidjao Komoro. Ukaya wewe kutsi dhwamana wahe le bange ilo, uliresa bo Takfini. Heya ulepve amini, ketswandza heli yo ngwandzo utawaze wa Komoro wauone bo utawazao. Utsifanye Assoumani Azali kabla Assoumani Azali katawaza. Sha ngwandzo undjie harumwa msihiri utawaze uhime, umiliye, ne le djuwa utawaze bo Takfini. Ka le bange lidjao Komoro kutsi pvwadzima no wandru waliresao harumwa edaula Komoro. Engo mfikiri hindri bo Lukumani. Takfini, ngofikiri ka mndru urongoa mali za riba, omuso haweni, ndiyo, uli watwi. Hauka mali za riba, zo undjia harumwa ndrongo za haramu. Ndizo usife djihadi nguhuzo, yerenge ze mali izo, yerenga ile jeshi yapvo, yevura, evura mindru. Apvaha Takfini ngawo yapvo ngole bange ilo, wotia mvinyo, woyinwa, ha msinadi. Ha? Lukumani hahime yambide ndzima nguvuro watoto wa mindru, ngamweshelea ndo wakati, e daula Komori. Oshababi warenge entsi, harumwa usiku wa kamili. Fakiri wa Ramdadabi, yadjuha harenge ze mali, yazitsuze mira ya Moroni pia wandru watawa midjini wenda zao. Le jeshi landjia mirani pia lanongo watoto wao, lipvo hando wapvo hamde. Ehe, yaka wadjali mwihondo, Lukumani na Zakaria. Watoto wa hindri wendji wahobola e mamburani. Uwono, uwo Lukumani. Ehe. Lengo djuwa udjo urengo ze aya, bo baba, bo mafundi. Muamino ka Azali wola kadja kantsi pvala. Kadja kantsi pvala Azali. Hahera harumwa edaula Komoro. Kadja votiwa ni wa Komoro. Hahibi voti. Hali amini, eze mwona wendi. Le mdjo mdorenga miharuma na kofia. Bari Lukumani ngu, Takfini ngu mparoni. Mwende yasome hitima. Ngedjo humwanani nyi mafundi madja pvala. Mnyezi Mngu nadjaanlie heni yadja pvala. Fundi djo koro djeyi, ho mdjini, hau harumwa ebavu yahe. Mnyezi Mngu yamremese gari, hauka nyi kamtsi madhwamana, nyi mafundi mlo harumwa entsi ya Komori, mkubaliyo mwono ndo hama nda zinu, ilazimu mahakama wawo, ne le jeshi la Komori, wandjie hata wadjuwe mahala ze ndrongo zindzala, sha si ndo kahari wadjuwa some hitima, yapvo zira na zihumu. Mkomori apvo pvasa ngudjo lala yasiwe, zila ndrabo kweli ba Takfini hadja hana. Dahu. Zo kweli bo Wakomori. Bo Wakomori, haini mndru ulo na imani, haini mwanadamu ulo na fahamu, haini mwanadamu ulo na ilmu, ulo na maarifa, zila kweli bo Wakomori. Wallahi ze ndrongo zila kweli, unu mswafi tsuzingawa. Ze ndrongo zo kweli bo Wakomori. Le mtsidje pvanu mdje muhadala bo Wakomori. Takfini hazamba, Takfini nguresele bange la Komori. Sufe Djihadi ngwendo luwati ya mwe daula Komori. Eze ngamdjo hamba hindri. Sufe Djihadi yaparo na itimbi dzira mwe daula Komori, yaparo heya, yaonese Wakomori, hafanywa dja mufti. Yaani wemewa ni le dhwalimu la Assoumani Azali, yaheya yapvo amba Sambi nde mndru yadja na le bange rangu apvo hata na leo. Suudi ngwadjo dja betele Komori, hata ngadjo kado nderenga wandru pvondze we hidja. Zo ndizo ye mufti yaparo zamba. Mtrume hatsi katabiri, mtrume hande haka urenga paraki. Ihu ngamdjoka wa madhwalimu. Wewe mufti wa kamili asubuti ya dwamba kayare mtrume haka umea paraki. Iyo kamsono kayo haibu dziro. Pvanu mdja mrenge miharuma yinu mkaza. Mdjirende Jamali Laili. Ngamdjo dorenga omswafu wa Mnyezi Mngu mwana mubadili. Sha Mnyezi Mngu ngudjo mbadilini. Insha Allah taala pvanu. Wakomori mlo ndani. Rikaulinde mahakama yapare Sufe Djihadi. E mahakama yapare Takfini, yapare Lukumani. Wandjie table ronde, wangalie zini zila handa hupvi, sha si nde kahari ngudjo kodja some hitima. Yanda, sha le dhwalimu la Assoumani Azali, haka upara Takfini kangwandzo djihaniye, babo wakati iyo. Ze ndrongo zambila zo ndrabo, zo kweli bo Wakomori, hususwani Wandzuwani, ngamdjo urumilwa tsena djumwa, heni makalima yandjia pvanu apvasa makati yanu. Sha haina mndru Mkomori, welewa. Hauka Mkomori, ye akili yayo ntiti. Yapvo wakati apvasa pvo hitima ni yasoma, kamna hisha Mkomori tsena. Fahardini, ula tsi hama ndami, tsi hama ndawe, sha ula mndru yenda yasoma hata ya Mnyezi Mngu amdjaaliya mtukuza. Tsi mndru yasudjo ndja urenga ndrongo dja hama dja ya djazibe hama Lukumani na Aifati Wazali mndru amba ngamtsahendi, ni Wakomori, kanga mama ngamtsahao. Miziki tsayo isaidja. Hano, sha ula mndru ulo na maarifa, yadjo shinda. Hano, hasome dini ya Mngu na mtrume, yadjo shinda yeleze Wakomori, kazudja renge misa dja madelila, ya ipvehe djaho namna iyo, djo Wakomori kongoni yo pia sha ukahura, hoitowa. Sha leo ni wakati ridjo parisa, e mafudjari yanu, kaumu Lutu, de serse fwiti, ngaridjo warema hata. Heni wakati ridjo parisa. Hauka ngamwona mbulila mbuzi saila ya Mbeni ilo misiruni hunu ya Paris. Hadja harikaza dzina hakarisi daula mabadjani. Riamini Mnyezi Mngu tsa inu idja kaya ola jenerali wahe daula Komori, e kaumu futi ya Assoumani Azali, iparisi yene le jeshi la Komori. Nguwaremo futi. Ha? Lukumani ay Takfini, ahimia pvo nde mndru djelele bange Komori. Rikaza ya Abdou Smaila, procureur wahe mahakama ya Komori. Wewe, Abdallah Agwa, baike leo kartsi ndasi na yapvo makati yanu, na kehule nasi. Sha Abdallah Agwa heya hambia uka wewe, nde procureur wa hiba, waka ufanye mahakama ya mndru ya kahandza nikwe haki yahe, hamba katsina mba hindru, hakaenda renge zigwe za djoho, yadje yahunike. Iyo alama ndziro. Yo hambila ukaya, wewe, juge, leo Mnyezi Mngu audjela apvasa leo, ngawe procureur. Kudja heya pvwadjuwe dossier ya Feswali, yarolwa hitswa, ha? Kudja iheza pvo dju rangu. Sha ngo subuti leo, udjo subuti udjo wangali Wakomori pia. Udjo omeze ndrongo za tula zila ndrabo. Enyi nganya ilimu dayi bo Wakomori. Dayi. Dayi. Ye utso hamba ukaya, ya Bashari, ya kweli. Harengwa Dar es Salaam hadja. Mdja mrenge maranya Wakomori pia mwatria pvo mwapvirizo mwahantsi. Eba na Bolero mwarenge mwatowa mwahazini. Ehe. Sha leo ngamrao Takfini na Sufe Djihadi. Na wewe procureur ka wewe ngana magari matsanu ya sara parisa. Pvo tulilia ngazo dja zindji zaho. Ngazo dja zindji za hata wongo tutawa wende mbio wewe wakati Wakomori wadjudjuse sha itswa ngodjo enda mbio bwa Abdou Smaila. Ha? Leo udja undja kaundwa arenge le bange, 8000 euros, ula mwana Mkomori, ulo nu Farantsa, mumrenga ze mali zahahe, ngodjo zitowa. Bwa Abdou Smaila. Bahi leo mdje pvanu, mdoheya pvanu, Mwamba ndrabo, morengo mswahafu wa Mnyezi Mngu unu, mwauteziza bo Wakomori, zila kweli bo Wakomori. Zila kweli, unu mswahafu tsitawaza, tsirengo mswahafu unu bo Wakomori. Zila kweli, zila kweli bo Wakomori. Fe Djihadi nge harumwa ikamulutu. Takfini ngudjanele bangele Komori. Norenga ze mali za maprisonniers. Waye tsoyi. Waye mahakama procureur Abdu Ismaila. Harenge ze mali za watoto wanu waparisa nele bange. Ehe, apvo ngamdjo hamba hindri bo Wakomori. Apvo leo Abdu Ismaila. Heya. Utawaze, uzingaro mswahafu wa Mnyezi Mngu. Wendza wa Alhabibu Umari. Wakomori pia wauone bo Abdu Ismaila. Ulapve kaze ndrongo zo kutsuzifanya ne mahakama. Kakutsi mwidzi, wauhibia, eheni yadja yapvo tsungu mrenga ze mali, ne maprocureur wendo hibia ze mali za wandru, wodjo uwanilia yapvo bo Abdu Ismaila. Heya, ulapve. Fe Djihadi, heya, ule amini. Apvo ritsokandza rindjie pvanu bo Wakomori, rimweshelezi zena ukapvo radjuwa pvanu rihundru hari Takfini ngusomo hitima, rihundru wababa na mafundi wadjuwa ukaya Azali kadjakantsi hapvo ha halali harumwa daula Komori, hali amini ne katsina hata ndrongo ndzima ya stehi. Ye mufti Mkomori, hali amini ka ngurongo dhwamana ya mufti, ne dini yaho silamu ya Komori yende usoni. Katsina hata mbapvi yaifanyapvo. E mbapvi yadjuwapvo ndo tsoka ambia Sambi kade mndru yadjana le bange. Pvahe Mnyezi Mngu akahumlipva. Azali yadjane dhahabu ya widzi, yadjane le drogue la widzi, yadja avion ya bala rangu tsidjinda upvata yadja Komori yakantsa ilindao e marchandise ya widzi. Mnyezi Mngu akaudjibu Wakomori, raha Sambi ye djafa, hau Wakomori ye djafa. Ehe, ye mufti yaheya. Hadonesa ze ndrongo izo, nge yapvo ngurongo mshahara, nge yapvo ngubalwani mwa magari, sheza hundza mdzadze ambari, izo ndo djo hundra woyi mufti woyi. Rimdjuzenyi Wakomori uka hanu ntsi pia. Ruwaili re mdzima udjo ka pvanu. Na ruombe ze dua ba Mnyezi Mngu ridjibu. Wo ritsona mzinga. Ritsona shahatru. Madhwamana rakawanika ka ngwadjo ribaliya leo na maunu. Watulwa mishalani wabaliliwa. Ritsona mba ndrongo wayi rihundrao. Sha pvo ra amini Mnyezi Mngu. Nda zinu pvo zidjao bo Wakomori. Mnyezi Mngu nguridjibu, Mnyezi Mngu nguridjibu. Ya uka hodjibu hahe, nde dja zinu. Kwana henda akhira, raha udja parwa na aibu. Kwana henda akhira, raha udja parwa na aibu. Ndo pvia base Mkomori ulo Komori apvasa. Utso udjua. Eze ndrongo zinu nda we sirikali, fetuze le jeshi la Komori. Na ni jeshi la Komori mlo yapvo. Kamzola ni wababa na wadzadze. Na mwonese, mtsikubali, Fe Djihadi hadja ho usiu, hadja harumwa le jeshi ze kaza kida, kandahani na Itsundzu, hafanyao, pvanu mumria. Wo, wanaume wanika ze grade, wao ndo wandru waso warende kamulutu. Pvane mba jeshi, itsona tamba grade, ye udjo uhoko, ye udjo ukombowa ntsi, na mdjo mdjiwaniliye ne le panda la aibu. Sheka mkantsi yapvo, hakika kweli, ngamvurwao mindru ni Fe Djihadi. Sheka ni majeshi wa kweli mwala amini ka ngamdjo wanile Komori, na mdjo bo wakati udja. Ngamonele dhwalimu la Assoumani Azali. Apvasa ngonde yatsaha upvahani yadjo kandza yende yakentsi. Pvanu ngamdjo fiya yapvo. Hauka yambilwa, yeke mdrumshe hazingarwa, yapvo mwana, pvahe mdrume yapvo na djuwaze kapvo ngudjo kauzingarwa. Zembi Azali apvasa yenda ngutsaha upvahani yadjende yaenshi. Sha ambari hasa hatsambaliya. Ela, yapvo le bo Wakomori, heze dua zahanyu. Heze dua zahanyu mrombele yao, Mnyezi Mngu yatukuze Komori, ngedjao bo Wakomori. Ngedjao. Na ni henyi mwananyasi ulo pvanu. Ya amini Mnyezi Mngu na mtrume. Na amini ka ngaridjo uredjei Mnyezi Mngu. Mndru yasirindritsiwa kari ngudjo kwahulwawa, hau ngudjo kwaurengwa, hau ngudjo, izo pia izo Mnyezi Mngu hasa hapanga. Sheze kweli mndru nazitowe ba ke ngazi nizo na nyongo. Bahi pvanu no tsukandza ripvire pvanu mwambieni ni mafundi. Mwarengwa ni takfini. Mnyadja makausoma hitima pvala. Mnyezi Mngu nadjaanlie hitima ila yikauhe imrotsoni nyi mafundi mwadja pvala. Hauka ila tsi ndrongo zahanyu leo nyi mafundi. Zinu tsi ndrongo za mafundi leo. Ini lazimu kaya. Ka ngasina jeshi, hau ngasina mahakama, hau ngasina daula yo na ustaarabu. Leo lazimu kesifa djadira ngudjuzi na leo. Hatulwa pvahanu ngudjudjiwa hata ze ndrongo zila ndahupvi. Ilazimu Takfini yarengwa rangu juzi la hata na leo. Lukmani yarengwa hata na leo. Procureur Abdou Ismaila ilazimu yarengwa. Bo Wakomori. Watulwa ndani. Ye juzi mtsoda mwamba Bolero. Hamba mirongozi, mumtowa hazini. Mumbwaze ndrongo zazo ntsi pia. Mze watru ministre ola Mbanda Madji. Iyo message ya hamba harongoza mndru. Mumrenge, mumtrapilizo hata nge yapvo. Le mwishiya message yarongolwa. Luha mbili, bo Wakomori, mparoshiya luha mbili. Yafanya trafic. Fesizo yo ufanya 20 secondes. Na mwishiye message ila itimizi. 3 minutes, unda 4 minutes. Ya unga wandzo mweleze kwa Komori ngo malaba. Tsika utiya o mharuma unu. None seka mharuma. Tsi de ka hari mndru haere ya unu shadwa muo. Wale wandru harumwa ze ntsi za sharabu wasoma. Tsi mpaka mndru akaze mharuma. Bahi nyi mafundi mwadja pvala mdjo mbadili ye dini ya Usilamu. Hasibabu ndo na ralishiwi na razuzi nikiwao. Ngaidjoka ajala hanu duniani, zike ajala hanu akhira, hauka kamtsubehe risala. Hauka kamwandzo mbehe risala, na mtsanganyihe nyi mafundi, maulama wa dini mlo Komori, mwambe zinu kaziparo mkinisha harumwa daula Komori. Wanadamu wadwamla ka, waribiriliya ongo harumwa ndrongo ya hatwari. Mhundre mahakama ya kweli, sha mdje mdodjo mosoma hitima. Ngamwisoma hasibabu hindri hitima. Irende, ngapvo ya ulawa, ngapvo ya hiba, sha hambila ka wandru wanu nde madhwamana hatru, waribiriliya ntsi, wahundriya na kamulutu, wahundriya huza bange. Yapvo, e Komori, sa iroro bo Wakomori, no wadjo ka idjusa, ndo wana wa Komori. Sha ka wana roha mndru Dar es Salaam, hau yale Bushini, yadjaheze ntsi iyo. Zinu mana zaka utolwa, ili Wakomori piya wadjuhe. Sha eka mlala msiha bo Wakomori, inna lillahi wa inna rajiuna. Si ngaridjo hamba hata baike ngadjoka ajala hatru. Iyo nde heli Mwenyezi Mungu hamba, hamba wandru wakanda una mtrume wako waniliya she jihadi, nusu wende, raha wo djaone nuru. Si ngaridjo enda kiyama, she Mkomori maudu ngudjo hundra ntsi, o wana hatru no wadjuhu hatru wadjoka wahundru ntsi, insha Allahu Taala, wakendro djeze ntsi zinu pvo zilo na ondro, e makati lona. Sha kapvatsi mndru djo djaririnitse pvanu, wala rudoriya sirikali, karina uriya hauka si wana wa Komori, razalwa Komori, raona tabu ya Komori, radja harumwa entsi inu, ronao e kheri ya heze ntsi inu, ukale o Komori, rasutimizi 2 millions, ridje pvanu apvasa wa Komori leo, ngwaliliyao poubelle. Heni tsuyoka, udjoka utsamba hazi mpaka zo kaza me canapé. Yo aimbu ndziro. E 4 milliards yehe mwana wa, ehe nkafiri ya Assoumani Azali yakahitowa juzi, yanike wandru hazi, ile lazimu yende yakaya, yende yarenge le shirika lahe ulozi ula, yarenge ze mali zila, yatsirenge wandru radjina, na tsorenga, e madjana matsanu ya watowa hazini, yawapvehe pvala. Wenu wadjo fanya hazi pvala. Sha harenge e 4 milliards iyo, hende hafanya mabaki ya mayili, nusu wanikiwa, nusu kwadjanikiwa, leo mdje mdodjire make daula Komori ngiyo ndro. Ketsi ndro. Hamwiso bo Wakomori. Hamwiso bo Wakomori. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, pvo rilo namu. Umze zamba. Enga wenda. Enda Moroni, Badjanani no Mtsangani. Na mdjeri zinde ritweze hamu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngufurika ukonda ngamize Idarusi Hamadi. Dauna Belu na Msaidiye, na Fakiri wa Mradabi, ili mrengeze ye mwinike nkafiri yaho, bo mdzadze Mbari, akapvo bahi. Haso si piya ngarandzo wana hatru wadja kendro. Hangamiza Idarusi Hamadu mtsamba tsamba ze mapvepvo. Ngeleo. Djuha, djuha. Bo Wakomori, alhamdulillah, alhamdulillah. Pvo rilo namu rizionao. Hamwiso, ndo mbeshelea nyi wananyasi mlo harumwa entsi ya Farantsa, na rindjiye rikane utukufu wahe mwananyasi Fahar Din, no utukufu wa Badrudin, neheni Mkomori ho pvanu djitamko ya ukadja zinu zo hamba kentsi kayitsi. Kapvatsi mwana Mkomori ulo enshi harumwa entsi ya Farantsa, yadjone ntsi yahe ngiyo ndro, ngiyo na maesha mema, yahe harumwa udo hama nda unu. Sha ngasi unu ngarilao, sha iroho ketsi tranquille. Ngarinwao karitsi tranquille. Ngarino lapitali sha karitsi tranquille. Hasibabu hindri ndo wananyasi walo hula. Heli watabihao. Ngamwona apvasa, ngwazinao, ngwazinao. Sha na muhimu septembre, octobre. Mdjo mwone zidjo mndru wananyasi Komori. Wadjo tamani, wende ahira, yende crise djo kwa masiwani. Nge apvo nde ngudo tsokatsi pvale riruwe, rudo amba kayezi ngiyo ndo, bahi leo isa ishandjiwa bo Wakomori. Ila kaumu yadwambila de CRC, ikazwa de CRC futi. De CRC futi. Ola Mnabuzi, ola Mumbeni ulo ho Misri hunu adungo haula ze mpunda hunu, na tubo mdjini leo, ba Mnyezi Mungu haridjibia, ila CRC fiti, isa ikazana batiyo, le colonel, le général, le procureur, wasa watulwa harumwa mbahuma Mnyezi Mungu, ngwaoneso hunu duniani, hauka tsimwambiani ka ngarimeyo ha Mnyezi Mungu ka, ya Allah, 2025 pvanu. Mnyezi Mungu yaridhwiye, tsaizo bo wa Komori. E mdzadze mbari ngenda. Allahu Akbar. Karitsuombeya dua mbi, sha mdzadze yatsiparo enda tangani ya mwana, mdzadze yatsiparo enda harumwa uzadeni wa mwana, ngotsi mdzadze. Na harulilia, Lukumani nge yapvo ngutso wanashe watru ne mabani hatru, kadjaparo heya. Fedjihadi tsuo, ngupvole jeshi rendo midjini nende renge ze dhahabu. Eka wasa renge dhahabu, warongoa wana wa wapvehe ho prison, ngwendo orengwa apvo fanya uluwatwi. Tsaizo. Rika uzamba, sha karika udjua ze nda zinu. Mnyezi Mungu akaupveha, yaronese wanadamu watafadao ye dini ya Usilamu, nani bo wa Komori, huswali swala Ngazidja, na mdjo mwombe ze dua, hauka Mnyezi Mungu, woha, wo Mnyezi Mungu waye kamulutu, yatso yangamiza. Basi na dzaha harumwa le swala Ngazidja. Le dzaha ilo likana wazee watru wa dini, na mafundi wa dini, wakana imani, wakoumba ze dua Mnyezi Mungu. Ye pvumza le dzaha ilo latsudisa, la rinyo, wo mna ntsi mtitirana ya hatru. Hena mwaza sita lo tsoduba. Mnyezi Mungu alihantsi ya bangilo yapvo. Hasibabu hindri nde amani no usalama wahe ntsi ya hatru. Leo pvwandjia kamulutu harumwa ardhu ya Komori. He mafundi, he mafundi, wo ndo usiwa Mnyezi Mungu. Kamfanya mzaha bo wa Komori, Mnyezi Mungu djo ho usiwa hahe. Mnyezi Mungu djo ho usiwa hahe. Tosa, na salamu nazimwendeleni, haina pvanu pvale wana Mkomori, rolo ndani rolo pvondze, Mnyezi Mungu arihifadhi, Mnyezi Mungu adjaaliye, haina mwana mshe watru ulo pvanu, utsona mdrume, Mungu yambe mdrume wa halali, wa hunu duniani na akhira, haina mwananyasi ulo pvanu, utsona mdrumshe, Mungu yambe mdrumshe wa halali, wa hunu duniani na akhira. Wana hatru no wananyashe watru walo prison, Mnyezi Mungu yawatowe wadje na modo mwema. Wananyasi walo lapitali, Mnyezi Mungu yawapvonono. Na udjuse mandza ya Rabbal Alamina, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ngaridjusawe mandza bo Mnyezi Mungu. Hauka undru wa uripvesheyao bo Mnyezi Mungu, udjo wokoa umma. Ngaruhomba bo Mnyezi Mungu, haina Mkomori ulo harumwa entsi inu bo Mnyezi Mungu. Ngaruhumeya bo Mnyezi Mungu, ya Allah, ya Allah. Ya déposer dossier bo ntsi dju pvanu. Na maesha madziro yaona bo ntsi dju pvanu. Ne zihali ndziro za Mkomori yaziona pvanu. Ya Allah, ya Allah. Ghufirilia haina Mkomori ulo harumwa entsi inu. Ghufirilie Komori. Mnyezi Mungu yadjaaliye Komori, insha Allah Taala. Iwone ndo, iwone le djuwa, insha Allah Taala. Mnyezi Mungu yarishishiye madhwamana wayi walo harumwa edaula Komori. Ya Allah, ya Allah. Mnyezi Mungu narishishiye madhwamana mayi warenge daula hatru. Wayangamiza wende hata wahantsi kamulutu harumwa ardhu ya Komori. Ya Allah, ya Allah. Rishishiye wandru warenga ye kamulutu waitra harumwa edaula Komori. Mnyezi Mungu rishishiwao. Be ladhimu ya hepvani ya zambe. Uwa Abubakari yanomeane le fudjari la Assoumani Azali, hati ya upvamba mashishiyoni. She, ehamu ne huzuni yaloni ye, nde ya Sambi, hari yatsofo prison, na hadjuwa ka Mnyezi Mungu amhantsi pvala, ngudjo mwokowa, yadje ne dini, insha Allah Taala, bi idhnillahi karim. Ikati ya pvanu, tsitowa kalima mbi pvanu litabisha mwana Maislamu, ngaritsaho ze swamaha, na umba Mnyezi Mungu, insha Allah Taala, nyi wadzadze hatru, nyi wababa hatru, mwatsindza billet za 2000 euros mwenda Komori. Mwahenda mwalatsa 25 000 euros, na mtowe 1000 euros swadaka ya ho msiri wa Marseille. Mhundre ze faida za hunu duniani, mdje mhundre faida akhira. Mke mongoni mwa wandru wadjo hantsi adresse ndjema duniani, mdje ne mwahantsi adresse ndjema akhira. Mnyezi Mungu aridjaaliye, insha Allah Taala, Mnyezi Mungu arokowe, Mnyezi Mungu adjaaliye ze ndrongoo zinu ziwaswili, msiri wa Marseille. Ruswaliye, rikena mo ruswaliye, insha Allah Taala. Haina Mkomori, Mnyezi Mungu amuhifadhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.